Ich will mais, hä? Ja. Ja. Wo muss der Papi hocken? Ja, noch. Nein, ich habe gemeint. Dort der Papi unter das Bett, hä? Oben am Tisch. Ganz oben. Da. Nein, dort. Nein, nein, Papi nicht dort. Wir wollen neben dir sitzen. Nein. Und du musst auch noch eine. Weißt du, ja, nicht so. Ja, noch, weißt du, was wir machen? Weißt du, du hast da, du hast da was Eu sun Valeria e sun la mamma da Loris e Arno. Ich bin der Michi, bin der Bab vom Loris und vom Jarno. Eu ha nom Ruth e eu sun la nona da Loris e da Jarno. Ich bin der Urs. Ich bin die Esther. Wir sind Grosseltern. Vom Jarno und vom Loris. Ich bin Jarno. Loris. Ich bin Loris. Qua? Nein, wow. Nicht ein bisschen so sein, Monsieur. So sein, ne? Ha, guten Appetit. Guten Appetit, guten Miteinander. Ist gut. Ja. Du, Loris und Jarno, was haben die denn heute Morgen genau gemacht? Hä? Sind ihr nicht bei der Nonna gewesen? Und was für ein Geschichtchen hat sie euch vorgelesen? Wollen wir einen Vogel? Es hat schon una, una del Rai. Ja, wie heißt er? Qual nome cudesch? Andersen. La Filomena. Filomela. Cugnuschaivat la Filomela? E tuots dschevan: Filomela? Na, mai dudi. E qua esi uschea infina chi sun rivats pro üna fantschellina. E la fantschellina ha dit: Mo cler ch'eu cugnuoscha la Filomela. Gnit be cun mai e muoss ingio cha quella sta. Ma lura sun apunta its. E là hana dudi tuot in üna jada: Mu! E lura il marschal ha dit: Quista es la Filomela! Ma che vusch? Ma quella ha lura üna vusch. Quella è mu. Mu, mu, un Grau und Teich. Das ist ein Vogel. Ich weiss aber nicht, was hat der Marschall gemeint? Und Das dort von hat Mu er macht, sagt der Vogel. Quack, quack. Dann hat er gesagt, das ist der Vogel. Tala, dice ma uossa che tu hai fatto pro Fabrizio. Ja, zoppar. Eu ha zoppar. Un E bel- chi esi a cerchar? Mincha casa io. Tu nüglia. E chi es lori? Tot il rest. Tot il rest. Also Chiara, Giulie. Schon, jeven adüna insembel. Quel, ma quai chatta lu da svelt. Ti va ben Ci giù. sun in dus as chatta halt pü svelt. Ja, und- Quai sono in clear. Und Giulia kann ruhig sein. Oder hat sie den gerufen und dann ist sofort gefunden? Manchmal. Hat sie gerufen? Ene, mene, nek und du bist weg. Chiara, du bist weg. Ja! Heißt sie was? 5, 6, 8, 9, 10. Fabi! Menno. Kuckuck! Das ist meine Winterteil, ein Winterfell. Oh! Es ist schon meine Position. Ma ci sta a dovrare? Il nome ja, sto dovrare. Va, va sul Che vuoi fare? Vigna. Ah! Vigna, vai sul polvenam. La capa chiara, è la buona, è venuto. Ma quella era veramente prima davent cler, per vita non wenn semplicemente dit mia mia lingua della mamma, lingua materna es tudais-ch, na rumantsch. E per els uffants es eir ün, ün, es eir jüdà chi discuorran da prüma davent tuottas duos linguas. Per noi era quai fich important che minchün discuorra sia lingua materna culs uffants. Per mai non füssa stat ingün tema da discuorrer ün'autra lingua, perche cha la lingua rumantscha es mia lingua materna e quella lingua che che m'identifichescha, che sun süra e che m'saint bain e quella sürezza lessa dar uschè inavant eir a meis uffants e per me chi es quai listess cul tudais-ch. dals uffants es quai ün grond avantatg, schi san duos linguas. Id es eir muossa sü cha uffants chi creschan sü biling imprendan pü pü leiv amo ün'autra lingua, sun adüsats da müdar dad üna lingua in tschella sainza grond stübgiar e quai es sgür appena avantatg. E quai chi san sana.